Bethuna zininzi izinto ezenzekayo phaa kwesasithembu sakwaMseleku esiva ngazo ngoku ku-season 9 esiye singaziboni on TV. Molweni indanamkela kumam Gobhozi. TV besise-distracted ke bethunani ngomacele esiye sava uba uthengelwe indlu phaa kulaa finale kaThando Nesithembu episode 30 ka-season 9. So into yakhe bendifuna uthetha ngayo ke bethunani yinto kaMpilo. uMakhumalo evezile uba uMpilo akaphethwanga kakuhle ngutata yakhe and uyevuya ngokuba evela because abantu bebengazoyikholelwa. Now utata uMseleku ke umile akafuni ukwenzela uMpilo imisebenzi yakhe as umntana oyintombazana. Usuka apho uye wachaza phaa xa ethetha abantwana bakhe bonke bakwenzeka nto ezimpilweni zabo, wachaza uba abongwe uzamenzela umemulo, abongwe ke wenzelwe nomhlonyana. So wathi uzamenzela ezo nto but wathi uMpilo akazukwazi umenzela ngoba ke abekho right noMakhumalo. So until babe right noMakhumalo akho nto iza kwenzeka. Then uMangwabe ke athi irongo loo nto leyo ngoba uMpilo kaloku akangendawo ezintweni zakhe nongavani kwakhe noMakhumalo. Tata uMseleku ke wenza i-excuse yoba hayi uMpilo wathi usindisiwe yena akazenzi izinto zamasiko. Waphinda wathi uMpilo kaloku isenimi yakhe ibisengekwazi ungekabi nguMseleku, so bengazukwazi umenzela umzekelo umhlonyane. Wabe uMakhumalo ekhala esithi uMpilo ungumntana orayithi oziphethe kakuhle, ugraduatile in record time yonke into, so like she deserves ukwenzela izinto zakhe kakuhle. Suka utata wakhe wachaza uba yena nguye umntu oye alande uMpilo ekuseni and ngoku yena udiniwe loo nto leyo, so uyaxela ke ngoku uba uyayeka kwa uyenza loo nto leyo. uMpilo kwafuneka abone uba uzawuhlala phi okanye uza kwenza njani, yena akazuqhubekeka emsa emsebenzini. Wathi uMakhumalo nazo ke ndivuya uba eyithethile le nto nazivela nani because uMpilo uyamsidelina, uyamrejecta like inoba zikhona ke nezinye izinto besiye singaziva mhlawumbi uMakhumalo ke athi cover up ngendlela amphatha ngayo umntana wakhe. Nabatsho ke abantu uba uMangwabe wetshilo wathi utata uMseleku akabaphathi ngofanayo abantwana bakhe, even abantwana bakhe abangamantombazana akabatriti ngofanayo. So ngoku uMpilo izinto inoba ziwesi ngenxa yoba ke ngoku engavani noMakhumalo ngoba utshilo phaa kuThando Nesithembu wathi uMpilo xa ethatha icala likaMakhumalo uyawusele ezibona ke ba nomsebenzi wakhe uwenza njani, like yena akazumenza akazumsapota na umsebenzi awuzukwazi kaloku onjeyana wenziwe ngaphandleni kotatakhe. So injalo ke bethunani into kaMpilo. Uzamile uMangwabe shem umthethelela but utata uMseleku wabengafuni nova. Siyazi ke uMangwabe uba uyevana noMakhumalo, so obviously ke noMpilo naye baqhelene and ke ineway ngumntana wakhe ngoba ngumntana omyeni wakhe but khangafune nova. And ke uMangwabe uyacinga naye bunabantwana abangamantombazana, so should yena angabi right notata uMseleku it means nabantwana bakhe will suffer. Yo, hayi kunzima bethunani. Khanitsho nini uba nicinge ntoni ngale nto? Ndiye ndethuka mna leyo uba athi uyeke naloo nto leyo uba yena amphangelise kusasa udiniwe. Mam Gobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.